Allahumma shalli ala Muhammad. Torè, pong-pong tellasan. Dina urusan morèd mo-tomo marèna. Ya Allah. Atellas aju-lonju. Lebbi golongan binè'an nèka, parajâ sokkorra sampèyan ka Allah. Èpabersè polè bi' Allah. Arèya sè bânnya' dhusana golongan binè' rèya. Mon lakè'na ta' sabârâmpa, jâ. Adhu, jhâ' rèng sè cem-macem alako mon rèng binè' nèka, tarètan. Rè'-narè', rè'-narè' rowa rang-korang lako, pas adârângghâ' ka Ju Tèmor. Bâdâ bâ'na, yâ, Bu? Sè, bâdâ, Lè', bâdâ. Apa? Èntè' ra, èntè' ra, ta' ngèdhing kabhâr. Apa, apa? Dâh. Pokokna la ta' nemmo sè èkalakowa, laèn ngacaca tatangghâ dâ' polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Adhu, mon bâdâ dungngèng ta' nyaman, mè' matèlèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana tarètan, yaumul Id, yaumut taghafur. Torè ghulâ bân sampèyan ma'lè barokana Ramadan bisa èkaollè. Ma'lè barokana hari raya tellasan èkaollè. Bisa kita dapatkan bersama. Torè. Buktèyaghi bahwa ghulâ bân sampèyan betul-betul atellas sè saongghuna. Dâ' remma, pertama, saling maaf-memaafkan di antara satu dengan yang lain. Alhamdulillah. Ya, makana pribadi dân kaulâ samangkèn, kaulâ cè' bhungana bisa tatemmo bân rèng Sombher Bâru. Sapora'an èngghi, tarètan. Èngghi, mè'-amè' ghulâ andi' sala ka sampèyan. Sapora'aghi sampèyan, mon andi' sala ka ghulâ, ghulâ nyapora. Alhamdulillah. Makana èlampa'aghin bân bângaseppo, èajhârraghin bân ru-ghuru. Biyasana marèn sè la-tellasan pas asalaman, tè sapora'an, tè song-kosong. Bagus, bagus. Iyâ, coma mon salana bâlâkka, enjâ' ta' bagus ghi'ân. Abâ' mon marè sannyonghân tello', pas korè bândhâi salaman, pas marè ta' bisa. Mara, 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 mara. Sakemma jiyâ sè marè sannyo bulân pasar ri'-bâri'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana torè, jhâ' gung-canggung ghulâ bân sampèyan kaangghuy mènta sapora, mènta maaf dâ' ka tan-tarètan kita. Beda, tarètan, mon dhusa ka Allah cokop ringan, sampèyan cokop menyesal akan perbuatan dosa. Sè nomer dua, bertekad untuk tidak kembali melakukan dosa. Sè nomer tello', cokop mènta sapora ka Allah, selesai urusan. Tapè mon dhusa dâ' kepada sesama, dhusa ka tarètan bâlâ tatangghâ, abâ' berrâ', tè, abu kabâlâ salana. Dhâddhi dhâggi' malem mon bâdâ kan-panakan, nyongop ka copo'na sampèyan, saporana, tè. Abhânte', Cong. Mè' pas sapora jâtèya. Bâdâ apa? Dhâbuna kèyaè ghellâ' sala nambu kabâlâ. Terros, sannyo sè ri'-bâri'na sè taker du kalè sè èlang, tè, bânnè rèng laèn, tè. Bulâ, adhu. Ya Allah. Alhamdulillah. Ambu kabâlâ, tarètan. Mon ta' èkabâlâ, burung sè èsapora ghulâ bân sampèyan. Makana termasuk bu-ibu nè'-binè' sè lakona sokot arasanan tatangghâ, abâ' ta' cokop mon karo asalaman mènta sapora, ambu kabâlâ. Saporana, yâ, Lè'. Engko' abit andi' prasangka sè ta' nyaman ka bâ'na. Ternyata bâ'na enjâ', Lè', dhâddhi rèng bhâghus. Engko' sè sala. Saporana, yâ, Lè'. Dâ' iyâ kabâlâ. Bângal ra-kèra. Adhu, alhamdulillah. Iyâ, sè èpènta'è sapora jhâ' rang-malarang. Mara palegghâ dâdâ, panyaghârâ parasaan, berikan maaf yang baik kepada saudara-saudara kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Arè nyamana tellasan nyaman. Sè nomer dua, Yaumul Id, Yaumut Tarahum. Tellasan hari cinta dan kasih sayang di antara kita. Ayo, bi-lebbi rèng satarètan, sabhâlâ, satatangghâ. Paddhângaghin bellessa, paddhângaghin nèserra, paddhângaghin èstona, paddhângaghin tarèsnana, jhâ' atokaran, jhâ' amosowan, jhâ' asokerran. Ayo, hidup atong-rontong sabhâlâ'ân satatangghâ'ân, paddhângaghin akor rukunna. Alhamdulillah. La, jhâ' rèng kadhâng-kadhâng mon nemmo rèng Dugung mangghâna èghutto abhânarè. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Bi-lebbi. Sèng la andi' tarètan, bhâlâ tatangghâ teppa' ka sèta'an andi' tarètan. Mara-mara jhâ' meddhem. Sè andi' èlmo, curahkan perhatian kepada si fakir dan si miskin serta anak-anak yatim. Berikan bhâbhulângan, bhâbhurughân sebagai bukti bahwa ghulâ bân sampèyan cinta dan sayang dâ' ka sesama. Alhamdulillah, sè andi' kalebbiyân arta, makana neng è bulân Ramadan, neng è bulân Syawal, èwâjibhaghin azakat fitrah. Nèka ma'na sè palèng dâlem, tarètan, sebagai curahan cinta dan sayang ghulâ bân sampèyan kepada orang lain. Santuni anak-anak yatim, berikan bantuan kepada si fakir dan si miskin. Nèka nyamana atellas. Tellasan. Aghâbây ko' sapè, pakaro dâ-bârdâ kadhibi'. Nyang-kennyang kadhibi', tatangghâna mandhellik ta' èberri' ngampong sakonè' abhâlâkka. Ajiyâ nyaman tellasan bhângka'a nyaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana rang-terrangan samangkèn sudah berubah. Aobâ samangkèn mon ghulâ ghi' kana', tarètan, bânnè karo ka langghâr bân ka masjid arebbâ. Bahkan satatangghâ'ân salèng aterrè sanajjhân tettel du kerra' tello kerra'. Ya Allah, samangkèn molaè ta' palè peddhâng panèka. Karo cokop ghân langghâr dâpa' marè, karo cokop ghân masjid marè, tatangghâna dâ' yep-kalèyebbhân. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' remma ra kèrè neng bâr-bâru, ghi' bâdâ ter-ater satatangghâ'ân. Adhu. Ya Allah, tolong, tolong, tarètan. Bânnè masalah tettella, bânnè masalah jhâjhânna, tapè èstona ghulâ bân sampèyan satarètanan sabâlâ tatangghâ. Kita hidup bersama, bahagia bersama, sejahtera bersama. Nèka yang kita harapkan dan kita dambakan dalam odi'. Sehingga tak tampak perbedaan antara si kaya dan si miskin. Padâ jembhârrâ, padâ bhungana, padâ bahagiana. Alhamdulillah. Duh, mon pas odi' nga' panèka, pakowa aghântengnga bâr-bâru, aman, damai, tentram, pakowa jembhâr pa' kalèbun, pakowa ta' patè rèpot pa' polisi bân pa' koramil apa kabbhi. Alhamdulillah, ya. Mon pas di' masarakat sakejjhâ' atokara, sakejjhâ' masalah, adhu. Kè' cèthak makè rèng dhâddhi kalèbun, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè ghulâ cukup bersyukur, Sumber Waru adalah desa sè palèng aman. Alhamdulillah. Pèlèyan tadâ' masalah, dâ' kabhârrâ mo-temmo marè. Adhu, mon laènna kadhâjâna mè' ghâwât. Adhu. Cora' kèng la dâ' remma, la iyâ, ro. Tapè alhamdulillah, makana sampèyan parajâ sokkorra, pasanta' sakalangkong adâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ Desa Sumber Waru dhâddhiyâ dhisa sè betul-betul diridhoi dan dilindungi oleh Allah. Alhamdulillah. Mandhâr kaodi'na rèng bâr-bâru èparèngana mora, ghâmpang, lancar, alhamdulillah. Masarakatta hidup akor rukun, alhamdulillah. Nèka contona, sakola'an SD nè, tapè nuansa keagamaan sungguh amat sangat sehat di sini. Dan kaulâ memberikan apresiasi setinggi-tingginya. Moghâ-moghâ sakola'an Sumber Waru, SD Sumber Waru, bân sakola'an-sakola'an yang lain akan bisa meniru dan mengikuti langkah-langkah SD Sumber Waru. Alhamdulillah. Apa makè ghulâ, ma' mon acaca sakola umum, makè ghulâ èngghi. Ghulâ sakola SD, SMP, sampè' SMA. Iyâ, marè panèka pahasarongan, dâ' iyâ. Acalana ana salebbârân ghâllu, dhi-budhina pahasarongan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka sè nomer duwâ', can sè ghi' bhuru, ayo. Paddhângaghin èstona, paddhângaghin nèserra di antara kita sesama ummatta Kanjeng Nabi, sesama umat Islam. Nabi kita sama, Quran kita sama, syahadat kita sama, salat kita sama. Kita pada hakikatnya adalah bersaudara. Jangan terjadi apa pun di antara kita. Coba tèro Kanjeng Nabi bersama para sahabat lambâ'. Ya Allah, Kanjeng Nabi bân sahabat ta' patè bânnya' jumlana. Kèng disegani oleh kawan dan lawan. Amat sangat berwibawa, kuat. Anapa mè' bisa terjadi? Karena Kanjeng Nabi bân sahabat punya prinsip dan sikap yang jelas. Alhamdulillah. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Kanjeng Nabi bân sahabat lambâ' ngocol angkona, ngocol tatagghâ, ngocol bângalla, pantang mundur sedikit pun. Tapè mon berhadapan bân orèng kafir. Mon padâ Islam lambâ', ruhama'u bainahum. Mon dâ-padâ umat Islam, umat beriman, apa yang terjadi? Ya Allah, saling cinta dan saling sayang di antara mereka. Saling kanèserrèn, saling kabellasèn, saling tolongè, saling bhânto, saling jâgâ'aghi, bahkan saling bela satu di antara yang lain. Nèka yang terjadi berbeda di antara kaulâ bân sampèyan. Ya Allah, kadhâng-kadhâng angko bângal tatak, wah, ya col ka tatangghâna. Nèka salah tempat, tarètan. Inilah yang menjadi penyebab kenapa umat Islam panèka acar-kalacèr. Kenapa kehidupan kita korang juntrong, korang tenang? Karena kaulâ bân sampèyan, pertama, kurang mampu menjaga nuansa keagamaan dalam kehidupan sehari-hari kita. Ibadana korang, sojudda ka Ghustè Allah korang. Na'udzubillahi min dzalik. Mon bhâsana ngakona Islam iman, tapè mon èolok bi' Allah, yem-kalèyemman. Ya Allah, mon èolok kalèbunna mè' ghâbâl. Pangomoman, pangomoman dâ' ka masyarakat bâr-bâru, èyatorna dhuli antri ka balai dhisa, du'uman pèssè bân bherrâs. Adâ', apa polè ta' ojhân, makè ojhân ètohuwi. Apa polè ta' panas, makè panas, ètèmbhâng ta' mèlo. Ya Allah, mon antri urusan sowarghâ mo-temmo dhâggi'. Hayya 'alas shalah, adâ' tengngel. Mè' entara mancal jhâ' takerjhât, la ta' takerjhât sakalè. Kona iku. Ngoca' ponakan, "Tè, la dhuhur, Tè. Rè'-kèrè' bâri' maè ngangko'." Dhuhur ghi' lanjhâng, cong, makè lagghu' ghi' bâdâ. Iyâ, terrossaghi, iyâ. Enjâ' ta' kèra abit sè katamoyna malaèkat maot. Kor kèlap mompa engko', èangkat malaèkat maot dhâggi' malem, kel-cekkel la sanga' jârèya bi' engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina. Nèka tellasan ghâllu, tellasan ghâllu. Dhin urusan morèd moto marèna. Pangajiyân dhâggi' ambu kol 3. Ongghuwân. Mon kol 2. Iyâ, kèng ta' bârâs kakè, ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Yaumul Id, yaumut tazawur. Tellasan hari silaturrahim. Ayo, pong-pong ghi' bâdâ tellasan, pong-pong ghi' anga' tellasan, tan-tarètan pat-sempattaghi kaangghuy bhâng-nyambhângè bhâlâ. Nga'-kènga'è tako' bâdâ bhâlâ sè tacellet. Nga'-kènga'è tako' bâdâ bhâlâ sè nèspa. Nga'-kènga'è tako' bâdâ bhâlâ sè ta' tomanè bi-sarbi. Ayo, mon bisa, sempattaghi rombongan sakaluwarga, pako abhungana, bhâlâ sè ta' tomanè bi-sarbi sakalè, mon pas èdâtengngè sabhâlâ'ân. Dina bânnè mas'ala lè-ollèna, tè, makè mangkat alèmbâi nang-nanang, ghân ghulâ bân sampèyan bisa nyongop silaturrahim, la cè' poko'en sè ta' andi'. Alhamdulillah, polana samangkèn panèka ampon aobâ. Aobâ ampon. Ta' padâ bân lambâ'. Lambâ' tarètan, pandhângnga tarètan, tarètan ongghu, pala bhâlâ, bhâlâ ongghu. Bahkan dâri hebatnya kebersamaan dan persaudaraan è jhâman lambâ'. Bânnya' terjadi hanya sakanca'an, tadâ' kaitan bhâlâ, tapè dâri akrab, dâri padâ beccè', sepertinya saudara, sampè' ka poto-potona padâ bân potona dhibi'. Samangkèn la bhidhâ. Ghulâ andi' tatangghâ è ka'issa'. Sampè' agu'-jurunggu' kèro' kabbhi, ajhâlân la akalètoran. Subhanallah, ghi' abâbbâ' nyarè kasap dhibi', ghi' abâbbâ' alako, ghi' abâbbâ' nyarè kakan dhibi'. Padahal na' potona kan-ponakanna bhâlâna rateng sakè' romana, tarètan. Bi' ghulâ sèttong bâkto ètanya'aghi, "Ma', mara ra, Ma', pabâdâ rè-marèna lako jiyâ, Ma'?" "Kadhi ponapa, Kèyaè?" "Abâ' bâ'na la omor bârâmpa, 70 lebbi la, Ma'. Èabâsaghi bhâdhân la dhiyuk, èabâsaghi mowa la kèro', ajhâlân la ta' jhejjher, mè' ghi' abâbâ èra-kasara ghâllun alako sèyang malem, la katako' ta' ngakan, yâ. Dâ'emma to-potona bâ'na jhâ' bânnya', kan-ponakanna bâ'na bânnya', tan-tarètanna bânnya'." Pas nyambi, "Kèyaè, samangkèn ta' padâ bân lambâ', Kèyaè. Mon lambâ' pasèra sakorang, abâ, ampon ta' rèpot, Kèyaè. Palaju tèmor kennyang, jhâ' bârâ' noro' kennyang. Palaju bârâ' aghâbây ghângan, anu, wa' jhâ' bârâ' aghângan, mon anu, anu, èkabâlâ èampongaghi. Mon samangkèn, Kèyaè, sobung seppè. Sè bâdâ samangkèn, Kèyaè, mon kopi bân ghulâna, Kèyaè. Ghulâ takerjhât. Abâ' la-bâlâi pas nyambit kopi bân ghulâna. Napè, Ma'? Samangkèn mon soghi èakobâlâna. Mon kèpa' kadhi dân ghulâ ampon, Kèyaè, matè bângka cambur talka, Kèyaè. Mon ta' alako saarè, tolos. Tapagghâ, Kèyaè. Inilah yang terjadi. Sudah ada sekat dan jarak di antara si kaya dan si miskin. Bahkan kadhâng satarètanan, sabhâlâ'ân, sapopo, satarètan, kadhâng gara-gara perbedaan pèlèyan è masyarakat, kadhâng bisa ta' nyapa sampè' 3 taon. Na'udzubillahi min dzalik. Moghâ-moghâ ghulâ bân sampèyan èparèngana salamet dhâri panèka kabbhi. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayo pacè' beccè' ka budina, pasekken koko ngabhâktèna dâ' ka Ghustè Allah. Pangèranna ngèrèng lalampan Ghustè Nabbhina. La ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Intina para rabu, para tarètan, torè ghulâ bân sampèyan ka budi, tampillah sebagai hamba yang lebih baik. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ayo, dhung-kadhung ghulâ bân sampèyan kaparèngan anugerah besar dhâri Ghustè Allah, dijadikan sebagai hamba-hamba Allah yang beriman, dijadikan hamba-hamba Allah sè Islam, dhâddhi ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Ayo tunjukkan perbedaan di antara kita ètèmbhâng bân orèng-orèng kafir. Paghântheng ruku'na ka Allah, paghântheng sojudda ka Allah, jagalah ketakwaan kita kepada Allah. Sè nomer dua, perbaiki hubungan ghulâ bân sampèyan antar sesama. Pasajân beccè', pasajân bhâghus, paddhângaghin bellessa, paddhângaghin nèserra di antara kita satarètanan sabhâlâ'ân. Alhamdulillah.